Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel aku guys. Jadi aku sekarang mau bikin resep yang kedua. Jadi sekarang aku mau bikin sambal terong. Ayo kita buat. Nah, proses penggorengan. Taruh di sini. Oke.
Jangan lupa kasih garam sedikit. Sudah siap. Tapi jangan lupa guys, nanti kita subscribe ya, subscribe, like, and comment. Jangan lupa. Yang kemarin itu agak grogi guys, biasa pertama kali kita agak grogi, tidak apa ya. Yang sekarang agak ini